Pai ka pasa mambali kue talam. Kue talam dibali dek nak Inaruang. Nah. Bak sabuik awak kini di Taram, basamo kaliliang kampuang, puta-puta, beliang-beliang, beliang-beliang, puta-puta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Tantunyo sanang baliak basobok jo Malin Diri di acara Kaliliang Kampuang spesial kini ko Malin di Taram, di Kabupaten Limo Puluah Kota. Baa kok Malin siko sanak? Kaba-kaba jo nak patang ko Taram ko manjadi yang terbaik di Sumatera Barat. 647 nagari atau nagari di kacamatan yang disingkirkannyo. Ini manjadi yang terbaik kini ko dan akan manjadi utusan ka tingkek nasional sanak. Awak doakan mudah-mudahan Taram ko manjadi nomor satu di se-Indonesia. Tapi sanak, tu sanak awak jadi tanyo-tanyo nak, baa kok bisa Taram ko manjadi nomor satu? Apo sih potensinyo siko? Mungkin wisatanyo, atau mungkin kok makanannyo, atau mungkin kok tata pemerintahannyo, atau di wali nagarinyo. Tantunyo dunsanak-dunsanak awak yang ado di Sumatera ko pingin tahu lo, baa kok bisa manjadi patang juara satu. Nah, pingin tahu sanak, mako Malin pun panasaran sanak. Kini ko Malin ka mancaliak, ka batamu ka wali nagari bagai. Tapi langsung apo sih Malin nak? Kini ko kebetulan hari Jumat sanak. Jadi, hari Jumat, Malin langsung ka pintu tadi tu, batamu jo Pak Wali, karena beko keburu lo aku tu salat Jumat di sana. Karena jan lupo saksikan taruih Kaliliang Kampuang, puta-puta, beliang-beliang, beliang-beliang, puta-puta. Alah azan sanak. Kini Malin salat zuhur dulu sanak. Makonyo kini setelah salat zuhur, Malin beko Malin tanyo pulo ka wali nagari ko, apo tu fungsinyo tu. Makonyo panasaran sanak, mako taruih di Kaliliang Kampuang puta-puta. Beliang-beliang puta-puta spesial di Nagari Taram. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Wih. Luar biaso sajuak yo, Pak. Sajuak. Kito angin, Pak, saketek. Nah, Pak, mancaliak. Iyo. Mancaliak di lua ko, Pak Dev. Iyo, Pak Dev, Pak Dev, Pak. Ah, Pak Dev, Pak. Pak Dev paling bahagia nak, kan biaso akrabnyo Pak Dev, kan. Ah, iyo. Pak Dev. Iyo. Ko mancaliak ko langkok serius ko, Pak. Ado KAN, Kerapatan Adaik Nagari Taram. Iyo. Di situ mancaliak langkok sebenarnyo, Pak. Tu ado lo. Pelayanan tu, Pak. Ah, pelayanannyo apo tu, ah? PD apo tu? Pokja, ha, Pokja. Wih, langkok sebenarnyo, Pak. Pak Wali. Iyo, Pak. Cak kamari ko, kan lamo Malin tiok hari kamari. Lagi dapek kaba ko, ko manjadi yang terbaik ini ko. 647 di singkirannyo. Baa caro manyingkir tu, Pak? Paniang Malin nyo. Pak, gitu, Pak. Apak wajib manunjuak Malin tampek-tampek di siko ko. Panyababnyo kok bisa iko ko, Taram ko manjadi utusan nan manang dari Sumbar lai, Pak. Iyo, iyo, kini ka pai ko ka utusan untuak tingkek nasional. Tu ndak main-main tu doh, Pak. Eh, bahayo mang perwakilan ko, Pak. Pak, tunjuak main tampek, Pak, ko pertaniannyo bagai. Kalau misalnyo ado, kok kerajinannyo bagai, kok apo macam-macam lah, Pak. Ko Malin ingin tahu sadonyo. Biar jadi contoh lo untuak nagari lain, Pak. Pak, sebelum wak pai, Pak, ado Malin tanyo ciek lo, Pak. Iyo, iyo, boleh. Baa kok bisa Aan manjadi motivator, Pak, atau di, apo, macam-macam tu, untuak manyemangat kok bisa dapek yang terbaik ko, Pak, di Sumbar. Apolai ko, Ulun caliak 6 latihan 47 ko lah, Pak. Pak, gila setek soalnyo, Pak. Jadi, masukan, Pak. Jadi, memang awak diapresiasi untuk mewakili Sumatera Barat dalam lomba Nagari Berprestasi tingkat nasional di wilayah 1. Jadi, ada beberapa indikator memang, Pak William. Yang pertama adalah indikator pengelolaan tata kelola pemerintahan. Tata kelola pemerintahan. Termasuk dalam bentuk pelayanan. Nan beda yang lain tu apo, Pak, pelayanan ni, Pak? Pelayanan kita memang ada beberapa pelayanan, salah satunya kita sebut dengan pelayanan padan. Pelayanan unggulan kita tetap pelayanan padan namanya, Pak. Apo tu, Pak, maksudnyo, Pak? Jadi, masyarakat itu, dalam pengurusan berbagai administrasi kependudukan, iya, masyarakat cukup di kantor wali sajo, Pak Malin. Nah, jadi sebenarnya kita cukup jauh dengan ibu kota, 7 kilo lah, Pak. Jadi sampai situ saja. Ada beberapa petugas yang kita tugaskan untuk melanjutkan kepengurusan sampai ke tingkat kecamatan, ke tingkat kabupaten. Oh, dan itu gratis, Pak. Itu gratis kita lakukan. Jadi dari luar nagari ko bisa diurus, Pak, beko tinggal ngurusin sekolahnya, Pak. Di Dukcapil, Iyo, nak awak jauah ya, Pak, ya. Satu pintu. Nah, itu mereka misalnya melengkapi sampai di kantor nagari, tapi nanti ada beberapa petugas yang ber-SK-kan untuk melanjutkan kepengurusan. Wih, di sanak mang luar biaso. Kalau di jauh di, apolai jikok ko ibu kota agak jauah nah, Pak. Tapi 7 kilo, Pak, paling. Di wali nagari ko nyurus sadonyo langsung pulo petugas langsung mantang situ. Dan masyarakat nak pai-pai jauah ka situ, tunggu di siko sajo. Berai lo, berai ko. Masyarakat tatolong bana. Kemudian, Pak, dulu kita punya namanya Nagari Swa JKN, Pak. Nagari? Di masyarakat kita Swa JKN. Swa JKN. Nah, apo tu, Pak? Jaminan Kesehatan Nasional. Jadi, masyarakat kita yang ndak, apa, ndak terserap di dalam BPJS yang pemerintah yang gratis, nah, itu kita membentuk dari relawan kita, membentuk satu apa, Swa JKN. Jadi, JKN yang mandiri, Pak, BPJS mandiri. Nah, jadi mereka bayar sendiri, Pak. Mereka bayar sendiri, tapi dikelola oleh nagari gitu. Dikelola oleh nagari. Oh, itu nan mambedanyo. Tampek lain ndak ado buliah danga begitu, Pak. Harus pai ka kantor BPJS langsung awak, kalau nak bayia ndak bisa. Nah, itu doh, sanak. Nah, itu doh, banyak carito Malin beko, kalau Malin ka Padang, beko ka daerah lain, beko kalau Malin nak nampak secara langsung, tu anak ka Malin carito beko. Keceknyo di tu, di iko, tapi ancak Pak tunjuak cek Pak, Pak. Ah, sanak, kini ko Malin jo Pak Wali Nagari awak akan bakaliliang kampuang di nagari Taram ko, Pak, ya? Ah, insya Allah. Ah, makonyo ikuti tadi pajalanan Malin di acara Kaliliang Kampuang, puta-puta, beleng-beleng, beleng-beleng, puta-puta. Pak, pilih, Pak. Oke, Pak. Ayo, Pak, ayo, Pak, ayo, Pak. Nah, jadi iko termasuk dalam lokus penilaian. Dia tentang kepemalian. Oh, masuk lokus penilaian. Lokus penilaian. Maksudnya, jadi, penilaian apa sih, Pak? Ah, ko kami dulu juara satu provinsi lomba Hatinya PKK, Pak. Di Hatinya Lomba Hatinya PKK. Ah, Hatinya PKK. Yang di lomba apa tu, Pak? Halaman asri, teratur, indah dan nyaman. Halaman, ya, itu mah indah. Teratur di muko rumah, ado sadonyo, ado tanaman obat, ado tanaman hias, ado sayur-sayur. Nah, jadi dan ko bisa lo jadikan untuk penyaman hobi, Pak. Ah, iya, iya, kalau Pak. Bali tu iya, kan? Kalau sekedar, apa, sayur, sayur apa, daun sayur, tak boleh lah, Pak. Nah, kalau ada hanya kebutuhan tomat seketek untuk rumah tangga, jika dia biasa lah, nampak besar, kalau besar, tak mungkin. Kali koko, jorangnyo, jorangnyo, Pak? Apa namanya, jorang Sipatai, Pak? Jorang? Jorang Sipatai. Jorang Sipatai, banyak patai tu, Pak. Patai, patai dari dulu. Balik kalau patai tu, tagak tu. Tagak tu, tagak. Jadi, luar biasa memang ditata rapi. Ditata. Itu masyarakat langsung atau, Pak? Memang Oh, masyarakat, Pak. Masyarakat. Sadar bana nyo, Pak. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Ye, dengan Ibu sia bali, Pak? Tangan malin kumuah tadi, Bu. Bu. Itu Ibu sadang manga kok bawa pangku-pangku, kok bawa sabik kok? Ado batanam pario, apo? Oh. Jadi itu tanam pario tu, Bu? Itu, iyo. Luar biaso, sanak, memang ibu ko. Tonanyo caliak lahannyo ketek, tapi padek dengan isi sadonyo. Iyo. Ko malin caliak ko nan merah-merah ko kolam, nak? Iyo. Kolam ikan, ikan apo tu, Bu? Ikan kalai, ikan mujair, ikan rayo, ikan ameh. Ah, Bu. Memang caliak memang padek sadonyo, ado ikannyo, ado tanamannyo. Bu, apo saat ni, Bu, mancaliak? Kan iko Taram ko manjadi yang terbaik di Sumatera Barat. Kini ko kan manjadi utusan untuak tingkek nasional. Baa parasaan Ibu? Sanang parasaan Ibu. Bangga, Bu, sebagai urang Taram, sanang, sebagai bahagia, bangga, sadonyo lah. Berarti ko bisa dipertahankan, Ibu, ya? Iyo, bisa dipertahankan. Wah, luar biaso. Tapi Pak Wali ko kama, malin ditinggaan sajo Pak Wali ko. Pak Wali! Ah, tinggaan malin. Bu, macam lah, Bu, malin tinggaan Pak Wali, Bu, ah. Bu, malin liek lah, terpesona sajo caliak situ, rancak-rancak sadonyo. Ah, tinggaan Pak Wali. Wali! Ye, batinggaan tu malin, Pak Wali. Bapak malin lah asik. Indak, malin jo ibu-ibu mancaliak ibu tadi tu, sadang mamasang-masang tonggak, kecek malin tonggak untuak buek rumah, kiro indak doh. Mandiri, ya? Untuak manutuik itu tanaman bawang itu, ah. Tambah lai itu malin caliak kolam. Iya. Kok bangkok, Pak Wali. Tanah sagadang ko, Pak, tapi ibu-ibunyo luar biasa ko, Pak Wali. Tambah. Iya, iya, iya. Nah, itu, Pak, langsung sajo, Pak, ka Pulau Batam. Pak, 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 langsung sajo ka Pulau Batam, Pak. Jadi, jadi, Pak Wali, Pak, jadi. Pak, baik, Cik. Pak, baik. Langsung sajo, Pak, ka Pulau Banda tu, Pak. Jadi, jadi, jadi. Bara menit sampai situ, Pak, kiro-kiro? Kalau Banda dari situ, sejam tu, Pak? Lah, 10 minit. 10 minit. Oh, dekat, Pak. Sebenarnya dakek je, Pak. Alah. Kamari dakek. Dari sana tu tadi lah memang luar biaso banyak terpesona, malin banyak terkecoh, malin kan luar biasonyo tampeknyo. Kini malin jo Pak Wali Nagari bako, jo Pak bagai-bagai, ka pai ka Pulau Banda. Apo pulo nan ado di situ sanak, mangko tetap di Kuliner Kampuang, puta-puta, beliang-beliang, beliang-beliang, puta-puta.